Pininilitum Hill State Democratic Front Regional Political Party ahin pen non het jong dito niki MLA election kacedan unje phan nilitum a party hoi pen name itum chiredilo lapen nilitum pini nanglitum herangke angnu kadobe Karbiang Long West Karbiang Long lapen kadobe di Mahasora do ano paname itum kapace thangi phansi la bangsu nanglitum a channel phan chu phapon lo lapen kacho phateng pen nanglitum kebang theka potame suri surya kerupi parping pininilitum HSDF Regional Political Party ahin pen jasemet non kebang ji tarik sirkep la election vote ke jok nang po la solong candidate nilitum ke pangdak ponji phansenon nitum ado binang nitum phancho phapon lo West Karbiang Long jasemet nilitum Hill State Democratic Front penitum tiket ki pipon lake Rongkhang constituency along pen nilitum HSDF pen kacedan unji lake nilitum Amen Wilson Terang akehai alang lisi haladak pen cedanun po haladake ilitum Chinilo Karbiang Long Autonomous Council Long Kangtang Kring CM pen alang li cedan po satame ilitum Chininangji je Karbiang Long kedam tang ano porhut BJP tum kansi ke claim kedam ke chok si kado ben ke Chinilo posi haladak araratum alangli phan akar I ke do pena posi public a demand ke do pena posi nilitum party hoi pen name alangli phan lang pen Wilson Terang phan sinitum tiket ipon lo lapen Amri constituencies tame nonomat tiket ke hang atum bang athom doko amasin nilitum dak Amri bangke pending lang hoitu nilitum penap digang bang sinitum Amri bangke pangdak pon Bukazana lo bang nilitum pangdak pon lo pini Bukazana lo bangke nilitum dak nilitum Central Committee long spokesperson lo alangli men lake Mr. Raju Rongpi ake hai panse nilitum tiket pipon lo lapen alangli adu kawe rat atum akar I lapen constituency throk pen cingki cingwai ponsi Bukazana lo ngapana bangke nilitum Raju Rongpi phansi nilitum tiket pipon lo party pen dipu lapen hawar ke hat lalong niat di malong bangke hawar ke hat nonomat pending la athema haladak non bang hini atum laposong si pupuda nilitum cingki sethan bom la bahini ta tiket ke hang jordar lasi hoitu nang litum perangke tum phan akun nitum penap digang bong nitum nang chohang thu pen Amri la pen initum hawar ke hara phan bangke akun nitum pangdak thu det po tapi ni bangke la halo dipu dak kado be dipu long bangke la ke nili methanga masi dak arjapon po la pen kado be party pen kado kabe song pen nitum chedon sar pen si nili phansi ingwai pon lo la pen dak dipu pen ke nili metang se arjapon po lasi nona manili tum long ho di malong pen long thombang ni tum pangdak pon lo na pen nili tum la kaddu kaweta me nili tum la inkoira ke thom arnisi nili tum nomination file po la helo nang pampa chini